Nyacheki oye! Nyacheki oye! Nyacheki oye! Rambora iga. Hapa Domisiano hapa. Huko nyuma kimbia kimbia. Ogotoinyora ase Christmas, Mheshimiwa oito Gavana Simba Arati. Mbuya mono abanto ba Nyacheki babeire nomogoko ekero barorire amang'ana buna aya abeire agokorekana ase okobainyora ase engencho ya Christmas, nabo kaba botambe okobainyora boigo. Arati nomuyore, bakungu ng'ai mwacha, basacha ng'ai mwacha, Arati moka ng'umbu, kende tikeriroche, Arati buna koga basacha baito ng'ai mwacha. Yeso omonguru, iga eri omwana Simba Arati, twairete aria aria ne ekaunti yaito, twamoiraneirie mbuya mono, naende momoinyore, momoinyore emiaka eria egocha, mwaka eri mwaka elifu mbili na ishirini na saba, naende nwaregeti, ntokopenya gochia ang'ao, Tata bw'emeganda omoinyore tomotiga ase erieta ria Yeso Kristo omoboria. Amen. Okay, shika hii line. Shika hiyo line. Patia Moses reflector. Moses apewe reflector moja pale. Ushike hiyo line. Hapo hapo Jobu, hapo tu. Monyoka, monyoka bwango, monyoka bwango. Egasi gwakorire bosongo yeito ndonyeroche emeremo gwakorire bosongo.